Трактор завочӗсем концерн йышне «Промтрактор», «Промлит», Шупашкарти агрегат завочӗ тата «Промтрактор» вакун кӗреҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра предприяти ҫӗнӗрен вӑй илсе пырать. Унти лару-тӑрупа Министрсен Кабинечӗн пуҫлӑхӗ Иван Моторин паллашрӗ. Правительство ертӳҫи «Промлит» тата агрегат завочӗ пӗрлешӳсене ҫитрӗ. Трактор завочӗсем концерн предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗ республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикине пысӑк витӗм кӳрет. Ҫак тытӑмра паянхи кун 10 000 яхӑн ҫын вӑй хурать. Вӗсем туса кӑларакан продукцие ытти ҫӗршывсенче те аван туянаҫҫӗ. Кунта кӑларакан хӑватлӑ техникӑпа нефтьпе газ уҫланӑ, руда кӑларнӑ ҫӗрте усӑ кураҫҫӗ. Строительствӑра та унсӑр май ҫук. Ҫулсерен трактор техникин ҫӗнӗ моделӗсем те тухса тӑраҫҫӗ. Агрегат заводӗнче кӑҫал 10 уйӑхра 2 миллиард та 800 миллион тенкӗлӗх тавар туса кӑларнӑ. «Промлит» предприяти те ӗҫе тивӗҫлӗ йӗркелесе пырать. Кӑҫал пӗлтӗрхипе танлаштарсан 2 хут нумайрах продукци туса кӑларма тӗллев лартаҫҫӗ кунта. Заводра вӑй хуракансене ӗҫлеме, канма та, апатланма та хӑтлӑ майсем тума тӑрӑшаҫҫӗ. Калӑпӑр, кунти столовӑя тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫакӑ ӗҫ шайне те ырӑ витӗм кӳрӗ. Яланах шанатпӑр тутлӑ пӗҫерессе. Вӗсем тутлӑ пӗҫерсессӗн пирӗн те настроени ӗҫлеме пулассине шанатпӑр. Предприяти пирӗн хальлӗхе лайӑх ӗҫлесе пырать. Зарплатӑна вӑхӑтра илсе тӑратпӑр. Зарплатӑсем аван. Мӗншӗн тесессӗн план выполнять тӑватпӑр эпир. Вӗсенчен самое главное это эпир РЖД номенклатуре кӑларатпӑр. Рамӑсем, палкӑсем, автосцепка, хомутсем. Ҫавӑн пекех пирӗн ЛЦ2 ӗҫлет. Вӑл та трактор номенклатура кӑларать. Хальлӗхе это юлаш пӗрремӗш июльтен пуҫласа ҫакӑнта ҫитиччен кварталсем, это плансем пӗтӗмпех выполнять туса пынӑ. Малашне те концерн тухӑҫлӑ ӗҫлесе ҫӗнӗрен вӑй илсе республикӑн экономика аталанӑвне пысӑк витӗм кӳрессе шаннине пӗлтерчӗ Иван Моторин. Предприятие йывӑр вӑхӑтра ҫӗнӗрен ура ҫине тӑма республика ертӳлӗхӗ малашне те пулӑшса пырӗ.